Sisimiut timersortarfianiit maanna piareeqqippugut, unammineq pissanganarluinnartumik muminnissaq sioqqullugu pisoqarfiusoq malinnaaffigeqqilerparput, SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq unammipput. Muminnermi SAK 13-eraaqqalluni siuaqqavoq, GSS-ermiut 12-eraartut. GSS massakkut amerlanerpaat misilittagartoortat isaatippaat. Takusinnaagassitut. Taamaallaat isuaniittoq inuusuttortaat Hanna. Qassanngikkaanni. Hov. Aili Pedersen torrallaavillugu assersorpaa. Akoramiulliuna una forsvarimi. Andrea Hellmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Andrea isertitseriaraangami sikariusartorujussuuvoq. Allannguiallattoqassanersoq takussavarput mamereernermi. SAK arsarnerminik allannguissanersoq, kisianni aamma GSS-ip sungiusaasua Kim Ostermann Petersen. Torrallaavillugu inuusuttuararsuuvoq Hanna. Tigusaalluarpaa forsvari SAK taamaalillunilu Aili Pedersen ammaatingaatsiarlugu titarnermiittoq tunilluataavippaa. Ailillu soorunami taanna aamma isertillugu. Taamaalilluni GSS massakkut målimi ataatsimik siuarpoq. Nivit trippilerlugu aallarami ingerlaannaq. Mai arsaq ingerlateqqaalaarsimasuuvoq. Sivitsoqqaalaannguarpoq. Aamma malunnarpoq. Soo. Titarnerup killinga taarseqqissaarneq. GSS-ip qeqqani taanna ajornartorsiutigillattaalaarnikuugamikku muminnissaq sioqqullugu. Maja. Taanna eqqartorsimarpasippaat. Soo. Maja Skovgaard Motzfeldt annaassillualaarpoq. Andrea målmand kiserngorullugu saassusseruttortoq aamma annaallualaarpaa. SAK-una immikkoortup aappaani aallartikkami titarnermiittut marluutikkamikkit taanna aamma titarnermut tunniussiniaqattaarneq aallartileraluaraa taavalu iluatsinnagu. Singeqqalaarpoq. Arsaq tamarmi isertussaavoq. Målimi ataatsimik massakkut nikingapput GSS siuaqqavoq. Tassa muminnermi minutsit pingasut ingerlareerneranni SAK suli maannamut isertitsinngilaq mumereernermi. Joo. GSS marloraartoq mumereernermi. GSS-ip arsartui taakku misilittagartut isermata aamma arsarnerat soorunami malunnarpoq imminut ilisarisimalluartut. Ingerlaarneralu arsaq aamma allaanerulerpoq. Pingajuminnut uteraangamik ilitsitassaajunnaarlutik pilerparput sukkasoorujussuarmik arsariaaseqalerparput. SAK-llu taanna qanoq ikioriassanera pissanganassaaq. Silataaninngaanniit måleriartussanik aamma amigaateqarpoq, tassani måleriallattaagaluarpoq. Taanna amigaatigilaarpaat. Qeqqani Aali Paneeraq Pedersen assersuinermi assut pikkorikkami. Soo. Taanna taassuma tungaa aqqutigineqarsaagassarpasippoq. Pulaniarnerinnaavik atorniarunikku Ailip taanna iluarusuutigissavaa. Aap. Unitsittaqattaassagamigit. Illuatungaani silataaninngaanniit måleriartortunik peqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Saa. Maja Motzfeldt Skovgaard. Assorujussuaq arsarluarpoq. Arsarluavatavataarpoq. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussanik piukkunnartut ilagilluinnarpaat. Kisianni aamma una GSS eqqarsaatigalugu arsarluartillugit imatut inummit aalajangersimasumik toqqaanissaq ajornakusoorpasittarpoq. Una iligiittut suliaq naammassineqassasoq aallaaviusarami. Kakkaak Samuel Christiansen inissilluaqalugu isertitsivoq. SAK tungaanut iluaqutigivaa, silataaninngaanniit måleriarsinnaasaq Tanja. Assut annertuumik iluaqutigivaa. Kakkaak illuanilu Raili Panaja Pedersen nukittoruttortoq unitsillugu. Suu. Tassa unamminerit amerlasuut ukiuni assanni arsarfiusumi uani aqqusaarnikuuaa Tanja Christiansenip, tamakku apeqqutaaqataasartorujussuupput unamminerni pingaaruteqartuni arsarluarsinnaanermik. Uani arsamik tunineqartoq Aili Pedersen titarnermiittoq. Tunuaninngaanniit nutsillugu isumammut Pipaluk Møller SAK-minngaanniit unitsinneqartoq anisinneqarpoq. Maja Sanganaq annaatissaneraa. Taamaanngilaq Nivi J. Petersen. Uani unamminermi aappassaa Nivi J. Petersen isertitsivoq. Una atorneqartoq maannamut takunngilarput ullumikkummi aamma ulloq unammiffiusoq siulleq. Aajuna suli naaqqajanngilaq kisianni målmandi anisikkallarlugu taamatut periarfissarsiortarneq takugunanngilarput maannamut. Suu. Periutsisimanngikkukkit. Suli takunngilarput aamma piumasaqaatitaqarpoq taamatut arsarniaraanni. Sukkasoorujussuarmik paarlaappallassinnaaneq atuaalluarsinnaaneq arsarnermik pingaartorujussuuvoq. Tanja Christiansen. Pingajussaa isertitsivoq. Minutsini 37-nngulersuni. GSS-ip isertitsinera aammalu imminut illersorinerat taanna holditut ingerlatsineruvoq, taava maluginiagassaavoq SAK soorlu uani arsarluartorujussuupput forsvarimi kisianni Majakkut forsvarimi annaassaqattaarnera taanna malunnartorujussuulluni. Nivi J. Petersen isertitseqqippoq. Majap annaassaqattaarneratigut SAK suli aamma kampimi uani ammasorujussuarmik ingerlapput. Tanjallu isertitassani isertittattaariarmagit. Tumparpaartuit aatsaat appikkalerput. Minutsit arfineq-pingasut ingerlariaqqipput. Aap. Aamma minuttaata malunnarpasinngilaa. Nakkaareeraanni ingerlaannaq tappilerlunga aallartittoqartussaannginnami tigoreeraanni illuttut. Aap. Illuinnarmik tammissaartinniarnissaa, aqunniarnissaa piumasaqaataavoq. Taanna minuttaata nalunngilaa. Ussernassagunaraluaqisoq. Suu. Isersimatingaatsiarnissaa kisianni unamminermi tulliuttuni SAK-p qanoq pisariaqartitsigissaneraa takoreerparput Tanja Christiansen. Taamaattumik. Taamaattumik qasuersaarfissaqalaarnissaa. Immaqa aamma uani SAK-p paarlatsissamaatinik aqutsisuini eqqumaffigineqartussaq ilagiumaarpaat. Tassa taamaappoq. Uani Andariap misilittagartunik takutippaa Arnaq Jensen pisarinngatsiarpaa tunniuteriartuusaramiuk Arnaq taava siuariallakkami Andariap putumukarami taava Nivip. Qallunaat taaneqartarput kanteramiuk ingerlaannaq taava taanna dommerimik kinguneqarpoq. Arsarluarpoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat, toqqaasoqartussaavoq pinngitsoorani. Piukkunnartut ilagilluinnarpaat. Aatsaanni aamma arsarluartorujussuuvoq. Illuatungaani SAK taamatut arsarluaraluartut isumaqarpunga aamma aaltariakkut. Suu. Piukkunnarluartut takutitsilluartorujussuusut misilittagartuut taakkua. Slam qaangerlugu tummartoqarami tunniutereernissaa sioqqullugu. Kisianni ileqqorisarpoq amerlasuutigut nallersuiniarnermik isaatitsisoq imaluunniit annaassaqattaartoq. Kisianni isumaqarpunga aamma pingaaruteqartuusoq nallersuinermi ilaatissallugu illersuinermi forsvarimi taaneqartartumi kikkut assersuilluarpat. Suu. Aamma taanna oqimaaluta annertuppat Ailikkutut ittut aamma qularnanngilaq imaattorneqarsinnaasut, arsartuarnerpaat toqqarneqarsinnaasut aamma. SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Jani Christiansenip strafferluni iserteriakkani tamaasa maannamut isertippai, sisamaasoraakka pillimaanngikkunik. Ingerlaannaq tamatumuuna Livik piareersimannginnerani. Aamma ataasiinnaanngitsumik periuseqarami. Suu, nikeqartillugit. Suu. Måleriartarfini. Saamimmut talerpimmut qulaatigut. Andrea Heilmann. Joo. Assut aamma arsarluarpoq. Iliminut mooqarsinnaavutit, iliminut naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartutut taasariaqannguatsiarpoq Andrea Heilmann. Najajakkutut, Andreakkutut ittut nalitoorujussuupput GSS-imut aamma. Ingerlaannaq Ailip atuarpaa Amaarnalik. Arsaq attoqqissakkaluarpaa. Suu. Isertorsi. Målinik marlunnik maanna siuarsimalerpoq GSS. Suu. Tassa taakkua arsap annaanerini taamatut sukkasuumik saassussiffigineqarnerit naleqallattaaleriartorput. Aamma SAK-p arsartui Nivi massakkut qasuerserpoq Silasenni. Kisianni arsartut ataasiakkaat aamma qasuersertipallalaarnissaat pingaartorujussuuvoq, arsarnermi taama naligiiffiutigisumi minutsit arlaqanngitsulluunniit qasuersertilaarnissaat arsaq pingaartorujussuuvoq. Unikaallaqqaassanerpat imaluunniit suli inissilluannginnerat atorluarniassanerpaat. Tassami. Taannalu Pilunnguaq Rosingvilip atorluarpaa. GSS ullumikkut ilisimasatsitut ilisarnaatigisagaat kontrarluni måleriaqattaartarneq taanna ullumikkut ikinnerupput, kisianni piareersimannginnerani arlaat inissilluannginnerani forsvarip ingerlaannaq kinguneqartitsivipallattarpaat malunnarpoq, arlaannik equngalaartumik inissittoqaraangat ingerlaannaq takusarpaat, taavalu aamma saassussipallallutik isertitsinermittaaq kinguneqattaartarpoq. Tassuunakkut arsarnermik atuaalluarsinnaanerat misilittagaqarnerallu ersarittorujussuuvoq GSS-ip. Naliatigut patitsiarneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Kisiannili ima sakkortutiginani kinguneqartitsissutaasussaalluni. Sumi straffe. Aamma isertittuu. Sonny Christiansen. Qulissaa minutsit 42 ingerlaneranni isertitsivoq. Tassa assut arsarneq pissanganarpoq. Målinik marluinnarnik nikingapput. Massakkut inuusuttuarartartik aamma. Najaaraq isertippaat GSS-ikkut, Ilaqutari Heilmannikkut ilaat. Maajallu ingerlaannaq innaappaa isertitseriarmat Maaja atuallaqqissorujussuuvoq, taamaattumik Najaaqqap. Suu. Eqqumaffigissavaa taanna tulliani iluatsissaguniuk isertitseriarmat. Inorsoriavissugassaavoq. Suu. Maaja Motzfeldt Skovgaard isertitsiffiginiaraanni. Aamma soorunami målmandit allat assigalugit unammisassat qanoq isertitseriaaseqarnersut isumaliutigeqqissaarneqartarput. Maja piareersarluarsimarpasippoq assut. Atortaasutut isikkoqanngilassinnaagaluarpoq kisianni tiguneqarmat taanna dommerip nallermassuk frikast 3 meter GSS-imut. Suli qulakkeeqqajanngilaa GSS-ip. Torrallerpaa Aili. Arsaqarnata ingerlagamik. Aap, Hanna Stenholt Petersen isertitsivoq. Hanna arsaqarnani ingerlaannaq. Kutumukarami qangami iluatserikatappaa. Aamma paasinnillaqqissorujussuugami. Asuliinnaanngilaq ukioq 2023 arnat inuusuttut VM-imut anguniunneranni. Unammersuarnermi arsarluarnerpaatut toqqagaammat Hanna Stenholt Petersen. Minutsit 15 kingulliit qasujaassutsikkut inissisimaneq arsartunillu qasuersaartitsillattaaneq. Apeqqutaaqataasinnaalluarpoq. Niveqatini isertitsivigivaa. Nivi Silassen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ingerlatiinnaavillu Anja Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Anja aamma isertitani iluatsippaa. Heidi Kreutzmann isuani inissinneqarsimasoq arnaq Jensenip paartallugu saamiugami takananngaanniit iluatsippaa. Målit marluk suli nikingassutaapput. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aa, suli kisianni minutsit 14 kiserneranni arsartut pingaarutillit minutsit marlussunnguilluunniit qaqugu anersaartortilaarneqarsinnaajumaarnerpat. Tassa taamaappoq, isersimaannaavipput aalajangersimasut arsartut, taanna qanoq sunniuteqassanersoq pissanganarpoq. Aamma qasujaassutsimikkut ajunngillat taamaappoq. Qanorluunniit sunniuteqartarput tamakkua. Unamminerup taama naligiiffiutigaluni inissisimaneranut pissutaaqataasorujussuaq aatsaannguaq takuarput. Maja Motzfeldt Skovgaard. Sisimiut timersortarfii inoqarlualaalereerpoq, aamma angutit tullinnguupput. Taakku aamma qularnanngilaq pissanganartillu ikitutut ingerlatsiviginissaat. Dommeri sikkanngilluinnarsinnaagaluarpoq uani appakaatilereermat. Suu. Kisianni isikkaminnik attoramiuk taanna fordelertinnginnamik. Suu. Tassa. Ingerlaannaq Ailip atuartarpai taamaattoq pikkorikkami. 47-ppallugit. Taasarparput aalisapallattarpai. Aap. Ingerlaannaq atuarlugit taavalu kontramik kinguneqartitsivipallallugit. Målit nikingassutaasut pingasut ilisiallaqqissinnaassanerpaat. Aamma ilimanarsiartulerpoq SAK team timeoutersinnaanissaanni suli periarfissarivaa. Uani iluatsinngikkunikku tullia tassa ilimanarsinnaavoq. Taamaaliunngikkunik angutikkiartuinnarnissartik aamma kinguneqartarsinnaammagu. Arsartut aamma anersaartupallalaarnissaat. Aap. Pingaartorujussuuvoq. Suu, minutsit taarsiinngikkaluarluni minutsinnguaq. Suu. Anersaartulaarneq, imertulaarneq. Suu. Ilummut tungusunnittutulaarneq. Tassa taamaappoq. GSS-ip arsaq tiguaa. Utersaarnerani Pilunnguup iluatsippaa. SAK-p siunngitsoorami Pilunnguup torrallappaa. Isertitseriarneq tarneq toqqaannartumik taaneqartarpoq. Amerlasuut taanna sungiusagassarivaat nunatsinni. Målmandinut pikkorissunut atuaruminarpallaalaartarparput ilaatigut isertitseriartarnerit. SAK arsartunik taarsiivoq maannakkut isersimagallarpoq. Najaaraq Davidsen, nummer 18-imik kiatilik. Tassa tunissuarpaa. Tanja. Toqqattaarpaa. Assorujussuaq arsarluarpoq. Niviaq tamaat ukiui najoqqutarissagaanni Tanja suli inuusuttuarasutulluunniit taasariaagami. Suu, taamaappoq. Killiffiai maannaanngitsorujussuuvoq. Aamma inuusuttuarannguullutik meeraallutilli ukiorpassuarni ukiut tulleriit taamanna pissartaapput Toortikkut Aqqalu Silasenilu sungiusaasoralugit massakkut Marialu iligiipput. Ajaaja iligisaraluarpaa taama siatussaanna massakkut peqataanngilaq. Unammineq pissanganarseqqippoq. GSS siulersutut isikkoqaleraluartoq. Målinik ingerlassutaasoq ataasiinnanngorpoq, minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Ukiorpassuanngortuni GSS aatsaat taama unammillerneqartigisoq takuarput. Aamma unammersuarnerup ineriartornissaanut isumaqarpunga pingaartuusoq. Taamatut naligiiffiungaatsiartumik unammisaqattaarnerit ingerlanneqarnissaat. Isiginnaartuulluni aamma nuannersorujussuusarpoq taamaattut. Aamma angutili taamaakkamik. Taamaattumik kampi kingulleq aamma pissanganassaaq. Anja Heilmann isertitsivoq. 2021-mi timersoqatigiiffiup Nuup finalemi GSS Ilulissat timersortarfiani unammillertorujussuunikuuaa. Finale pissanganartorujussuarmik ingerlasoq. Taamanikkut Ilulissat timersortarfiani malinnaaffigivarput. Dommeri siggarpoq. Ja, assigiinngitsumik inissippasikkami. Qanormaa Ivik Ivar. Aap. Samuel Christiansen. Aqqanilissaa. Assa. Tassa 2021-mi nunatsinni pissartanngorniunnerit naggaserlugit finalemi GSS Nuullu unammimmata unamminerup naammassiartornerani straffit iluatsinngitsoorlaartut GSS-ip taamani pissartanngussuteqarnikuuai Nuuk unammillerujussuaraluarmat. Aatsaat taama unammillerneqartigaaq ukiut tallimat qaangiutillartullu. Hanna, Anja Paulsen, Pilu iserpoq, Ansu iserpoq, Najari isersimaannarputit. Forsvarimi aatsaannguaq iluatsinnerpaavarput immitsinnut qanikkatta spilleqattaarpallaarneq ersartariaqarpugut. Angribimi tempoqaleraangatta, skiftingertut arpaleraangatta, iluatsikka amerlanerusarput una. Spilleqattaarnagu arsaq ingerlaartillugu. Yes. Aftalt. Fire venstre, minusbevægelse. JB uangaanniit aallartissaannajaarsaanani. Minus. Assortoruminaappoq Kim Ostermann Petersenip oqaaserisaa assersuisunit unitsinneqassanngikkunik arsaq natermut tutsikkulaarnagu. Taanna toqqaannaq tunniuttaqattaapallallugu. Arsarn GSS-ip ilisarnaatigisaasa aamma ilagigamikku, aamma ilisarnaatigisorujussuugaat. Arsaq sukkasuumik ingerlatittaramikku, arsariaaseq qaffasissoq ileqqorivaat, taamaattumik taanna maqaasilaarlugu oqariartuuteqarfigaara arsaq saassussinermik trippileqattaarunnaalaarsiuk toqqaannarnerusumik arsaq sukkatsillugu ingerlalaaritsi unitsikkuminaannerussaasi. Taamatut paasivara. Aamma aana iluatsippaa ingerlaannaq. Pilunnguaq Rosing-Wille. Tassa taanna. Sisamassaa. Sekundinnguaq, 2 sekundinnguaq sunniutilerujussuugami allornermi ataatsimik Timertuilaarnermi kinguneqartarami taamaattut. Aamma uani immaqa kusaanertulluunniit isigineqarsinnaavoq GSS-ermiut nukarlersarigunagaat Najaaq Heilmann isersimavoq unammineq taama naligiiffiutigisoq. Joo. Taamaakkaluartoq. Taamaattoq isersimatinneqarluni. Joo. Tassami kinguaariit tulliit soorunami nangitsisoqartussaammat. Taamaakkami. Piareersitsiartornermi unamminermi pingaarutilinni misileereersimaneq. Aalajangeeqataasalernissamut pingaaruteqartaqimmat immaqa makusaraat aajuna. Isertinngilaarlugulu. Soo. Tassa. Ilumoorpoq kinguaariit nikikkiartornerani aamma taanna kivitsiussaq annertoorujussuaq tikisussaavoq. Tassa Najaaqqakkut tulliit Hannakkut taakkua ingerlatsisussaapput. Taavalu aamma målini Jalina. Tamakkua kivitsiussat tullerivaat GSS-imi. Ukioqqortusilaalerama aamma Antariakkut. Kisianni Antariak. Kisianni suli pisinnaarsuupput. Assarsuaq arsartuarpoq. Nivi Sivertsen isertitsivoq. Sisamassaa isertitsilluni. Minutsit arfiniliunnaarnerani målinik kiassutaasoq ataaseq. Aamma Antariap misilittagartuugunara uani unamminermi soorlu naligiiffiusumi malunnartorujussuuvoq. Titarneq qaangerlugu tummartoqarpoq. Taamaasilluni naligiikkallalerneq angoriarsinnaallugu SAK maanna arsamik ingerlassivoq. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aliikkusersorneqarluarpugut assut. Assorsuaq aamma Aviana isertitseriaraluarpoq kisianni Nivimut ajornartorsiutaanngivippoq. Minutsit tallimat amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Minutsit tallimat pisoqarfiusinnaaqaat. Soo. Minutsimmi ataatsip iluani allaat allannguinerit takuneqartaraarput. Maja. Målimiittuusoq taama pikkomatsigisoq. Iligalugu assersuisuni assut toqqissisimanassaaq. Assorsuaq. Illuatungaani SAK angummateqqissaguni taava kukkunerit pinngitsoorteqqissaartariaqarpaat minutsit kingulliit iserteriakkatillu tamaasa isertittariaqarlugit. Nivi taama målinip inissisimalluallaqqittigisoq takuuk. Tassa inissilluanngikkaanni tamakkua taava illuatungaani sunniuteqarsinnaagamik GSS-ikkut pikkorissorujussuugamik tamakkununnga kinguneqartitsinissallu malitseqartissavaat. Minutsit sisamat sekundillu qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani assersuinermi pissanganassaaq qanoq kinguneqassanersoq. Maajap ammaannaateqqippaa. Allatut ajornaqaaq arsarluarnerpaatut toqqartariaqarpaat. Allamik toqqagassaaruppoq. Taamaanngippat naammagittaalliussuuvoq. Arsarluaqaaq assut taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Taava GSS-ip aamma siuaqqanera holditut arsarnera taanna ingerlalluarnerani sunniuteqartuartuuvoq. Aamma ingerlaannaq Ane Sofinnguaq. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard. Takuuk. Tassa allaat periarfissaaruppoq. Arsarluarnerpaamik toqqaanissaq. Uu, toqqaasussaaginnarluta. Suu. Naalaarumaarparput kinaagaluarnersoq toqqaasussaq. Suu. Aappassaa tulleriinnaat kampimi pingaarutilimmi Nivi måli qulaatingaatsiarluni isertitseriarpoq. Minutsit marluk sekundillu 25 amigaataapput Unamminerup naammassinissaanut. Sungiusarnerit kingulliit nalunngilakka ukua SAK-kormiut sungiusarnerminni sungiusaasuata ammut måleriarneq assut ilinniartitsigaatsiartoq taamaanngippat målitut nalilernagu. Kisianni assakkut taanna sungiusarsimasartut katattuusisimagaat. Aap. Maluginiarpara. Aamma nukippassuit atoreerlugit ila. Suu. Qasulernermi eqqarsariaatsikkut aamma malinnaanissaq ajornakusoorliartortut pasittarami. Pilunnguaq Rosing Wille tallimassaa isertitsivoq. Tassa. Aamma taanna tupinnanngitsumik malugisimagamiuk aamma arsartut nammineq paarlatsippoq, Nivi qasuersorluni massakkut anillakkallarpoq. Eqqarsarfeqalaarnissaq taamatut pisariaqartarpoq. Aaqqitassanngooq, sekundialunnguit anisimapallalaariarluni taava aaqqinniarlugit nukissanik nutaanik pisoqartarpoq. Oo. Nivi Fly, Andrea Heilmannimut. Aalajangiisuusumik GSS siuarpasippoq. Kisianni SAK unammillersuaqaaq. Assorsuaq. Andrea Heilmann saatitserujussuanngikkaluarluni. Suu. Periarfissat pissarsiarisianik tamaasa ataaseq iluatsinngitsoorpaa. Suu. Illuatungaani SAK-p aaqqinniagassaq tassa taanna Tanniap arsarluarpoq aamma isertitsisoqattaarnera taanna sunniuteqarluarpoq kisianni aaqqinniagassaqarput sinnerini isertitseriartarnermi Nivi pikkorikkami aamma Nivi Fly. Team timeout massakkut. Aap. Minutsit ataasiinnanngupajaartoq målinik pingasunik kinguaqqallutik tiguaat taanna isumaqarpunga kingusinaarnerusoq. Aap. Maa siusinnerulaarsimasariaqaraluarpoq angummanniarnissamut piffissaq. Taanna tunniussassaagami. Vi får store åbninger. Ja, lad os lige afslutte. Det er rigtig smukt, ikke også? Kisianni illuatungaatigut isumaqarpunga sungiusaasup taanna timeout immaqa piffissaq eqqornerulaartoq inissisimagaluartoq illuatungaani aamma unamminermi uani nikinganera taama annikitsiginerat unammersuarnerup sinnerani aamma atorluarsinnaakutsooraat. Aap. Kampit sinneri ajunngitsumik angusaqarfigineqarpata taava aamma finaali anguneqarsinnaanissaa periarfissaalluarsinnaavoq apeqqutaallutik kampit sinneri qanoq arsartuartoqartigissanersut. Tassa SAK aqaguagu arnani arsanngiffeqartussaavoq aqagu Nuummut unammereernerminni. Suu. Unammersuarnerit aallarniutaasut qiterpaarneranni ulloq arsanngikkallarfissaq timaasa ajorinavianngilaat. Suu. 15 sekunder, målit pingasut. Straffigoq. Kina tamatumuuna straffertinniarpaat? Tanja soorlu Hanna straffertikkusukunaraluara. Aap. Kisianni suu. Siikariummat immaqa tigujumanngilaa. Tanja isertitakkali isertitaqattaarmi. Qoriaavunga taamatut oqarsimassaaq. Aarin. Måli marlunngooq. 12-riarluni Tanja Christiansen isertitsivoq. Saa. Qasujaassutsimigut assorujussuaq inissisimalluarpoq. Saa. Assorsuaq. Aakakkua tupinnanngilaq. Saa. Una unammineq naligiiffioqisoq. Ajugaallutik naammassigamikku taama nuannaarutigitiginngimmassuk. Aamma maluginiarpara SAK-kormiut aamma målinik marlunnik ajorsarnertik naammagisimaaraat. Aap. Qungujulapput takanna imminut tatigineraat ersippoq. Taamaattumik unammersuarnerup sinnerani aamma takutitsilluarsinnaagaluarluni unammersuarneq ammasoq takusinnaasutut inissisimaffigissagaa qularnanngilaq. Tuttuusimaarutissaqarput unammillerluaramikku ukiorpassuit pissartaasut taamatut unammillerluarsinnaagamik naak naajartaqanngikkaluarpoq. Aamma pissangatigissavarput K-33 Qaqortuminngaanneersoq suli takunngilarput. Taamaappoq. Arnat unammineranni. Nua. Saarluarnerpaatut toqqarneqartussaq. Naammagittaalliussanersut atagu takulaartigu. Aammi. Naammagittaalliussinnaanerputit. Allaqqussinnaannginnami. Unamminerup taama pissanganartigisumik ingerlanerani pissutaaqataalluinnartoq. Kisernerunneqartaraluarluni. Assiinerit pitsaassusilerujussuit, qaffasissorujussuarmik pitsaassusilinnik Maja Motzfeldt Skovgaard takutitsivoq. Taakku isiginnaartut akornanni angutaa angajoqqaavi. Tupinnanngilaq tulluusimaassaqaat. Aamma tulluusimaarutissaqarput. Assut. SAK-kormiut taamatut unammillertuarnermikkut kisianni GSS misilittagartuujupput, pikkorissuupput, asuliinnaq pissartaanngillat ukiut taamannat, Andreakkut uittut, Ailikkut, Nivi Flykkut. Taamaattumik taakkua kivitseqataalluarput aamma inuusuttaminnut takutitsilluaqaanaasut. Unammisut tulliit tassaasut SAK Sisimiut GSS Nuumminngaanniit angutit. Unammisut. Unammisut piareeriarpata Sisimiut timersortarfianiit aallakaatitsissalluta piareeqqikkumaarpugut. Maannamut qujagallarpugut. Unammisussat tulliit piareeriarpata aallakaatitsinerput aallarteqqikkumaarlugu taakku Qulingiluat Qeqqa aallartittussaapput. Ammaanersiortoqarnera pissutigalugu ullumikkut unamminermi pilersaarutit taamatut nikingaffeqalaarput. Kisianni tulliuttut unammineq kingulleq unnukkut arfineq-pingasunut aallartittarumaarpoq. Joo. Maanngaanniit pangaassalaarpugut Qulingiluanut. Qiteqqut. Arfineq-pingasut qaangerluta annersisimanngulersisummissaani Sisimiut timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Joo. Qujanaq neriuppugut taama pissangaaqataalluarsimasusi aatsaannguaq.